O mafutana ni elele le fia fia o fai mala e o aiga e o ile tala lele e ai o aso eleana e tiga o mai o Angi mai le sau matua ilau lau o manatu atu po o emisi ameyau tala atungata le fili e fa'aleanga ai o te tumaupea mo talo si o langona ina mai o ita o te lefia tu ua o so what to say your mama mo e se wana o te tala lo toe o taimi uma ua
E te umalilo fatu awa e te alu. No for my amoa. No fonga, watai mi o tala noanga. So e whaamana tumai, wanau leo tina te mawhai. Te fia fusi mau se iau o ile whaamamau. Talo sieo e lango na ina mai o ita, o ita, o ita. O te lefia tu ua o oe. So what I say your mama moe se wana o oe. Te tala lo ulo toe. O taimi uma ualu. E te umalilo ufatu awa e te alu. No for my amoa. O te lefia tu ua o oe. So what I say your mama moe se wana o oe. Te tala lo ulo toe. O taimi uma ualu. E te umalilo ufatu awa e te alu. No for my amoa.
How's it going? Si ufofonga Yesu lo balaau Yesu lo balaau Ifuatu awabanoa Tuatu Yesu lo balaau Yesu lo balaau Otile mana oi te vali ese Liliu ese maia Yesu apa mai Oh au te Saili
Ya, lea la tatu tauni. Testing 1 2. Testing 1 2. Lea tatu amati. O au nei le toe tu ma le ola. O le whātua tua mai a te au. E ui lava ina oti a e ola lava ia. O tangata ola uma foi o e whātua tua ia te ia. E le oti lava e o i le whaavavau. A wā e le aiso tātou e ola mo i lava. E le oti foi se tasi mo i lava. A wā a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le lii. Pea whai e oti mo le lii. O le nei, pe ola, pe oti tātou, o tangata lava o le lii tātou. A wā, o le mea lava lea, o maliwa i ke riso, mo o toe tū mai, na ie oti, ma ua soifu o pea o ia e whaavavau. O le mea e te nofo ai, o le atua o le whaavavau lea. O i oi lalo foi, a ao le whaavavau. O nganga o e ami tonu, o i le ao le atua lea. I le to e o foi a te ila atou, se mea ti ngā. A ua pe ila atou o e, ua oti i le manatu e valea, alo lātou whaamawai e pei, o so lātou māleia. A toa malo lātou malanga ese atu, e pei o lo lātou whauntia, a e pei tai, ua iaia i lātou lo tātou manuia. O Jesu la vai na whetalai, amu ia, o e whanonoa, a wae whamawhanawhana ina i lātou. I whawhiteia le tua, le tamalo tātou alii o Jesu Keristo. O le na whanau fōwina i tātou, onolo nalo whatele. Ina ia iu, i le whamoe moe uola. I le toi tū mai, o Jesu Keristo na i e woti. After. Oh, where's Scott? Pakistan. Le tua fai la voe ma le mato tu no one le tulanga ma le tulanga. Me. Il fai o mama ma atu lo uma. Il fai le langu ma san le tu one ma le bau se yo il fa bau o la ro le tu. Mato po le tai out ma
no tui sa wingo no mātou tō whine, rau ona. Rau ona sa tō whio i e ngalue, pātino na tiute, mana ngā luenga sa e wala wina i le tua, o e toi wala wina i e le tua. O mātou i e nei tai au mātou te. O mai le tua si o mātou toe, paisau ninga whātasi mai i, o lona tino, na o lona tino. Ile nei tai au, o le mātou te talo, mātou te manau mia, luwanganga pa ia. So soni mai, maanga le mai, nei sau ninga. Mātou wala watu au noa mo le mana o lau fio nganga pa ia, e whaifua e mātou le nei sau ninga. Au mātou wala watu mo le nganga whalo alo fio mai o e nganga pa ia. Mua au mo mori au le nei mawhitanga whamanuia, ile mātou mawhitanga le nei tai au, talo pele ngango whama whanwhananga, e lungo le ainga ngalua, e maise lau ona ia leota, ia male no fualo. Whamanuia le nei sau ninga le nei tai au, mātou wala watu ai mo le nganga whalo alo, ona lo suafa Yesu. Amene, amene. Ya, whaftai le simu whawhengai le lua mole. Tarsanga le nei, on muli lungo le tua le nei tai au. Ai, e momoa ona o whatalo watu, whatalo whatu i, wa ia, mai au tofi ia mai se ainga lua tatou mafuta ia mali las tatou mafutanga le nei tai au te whaatalofa atu le swafa manumalo Yesu Kiriso ia te oi le nei tai au o le nei tai au pe na a whaina au wai i le sauninga anapo o le lona lua ni o mafutanga o tatou te aviele whaafitai o tatou te mai celebrate i le malanga o tatou to fini por tina por fatua ia Faasaomoataeao. Amen. Amen. So ele se mela tatou te nofo ai a whai e fo ia te oi ia aue te tirum pe te me iai pe te te iai ai whaonga ona e ngā lue le ngā ngau le tua i le mene ngā lue tu tongi ia te oi a le nei tai au te wala aua tuai ni mamalo tatou e mawhitanga tatou tutulai mai o le vanua ta ua re nei e tatou te wakamina whaoru whale le au nganga o le tua i le mene ina ia te ina o loto ta atou ina ia whaamawhanwhana ina ma ia tua whaamanu ia ina lona sauninga nei toe sauninga o le whaletua ina ia vi ia Yesu ai leo se tangata. Amene tatou tutulai mai runga atou te si o mia le fata le pese e fia e yo whaasau e pese nei pese te se te mila ve mato te pese ai o te mai tua i tuare mamare mea lo tu lai mai ia e sa amaziwa ea ona le fia lo na tama desi le mea o ai te poka lame ia e ta ua ia le worship ia sau. Amene o se tangata i le mana o tu o se tangata i le mana o wina le boring se mea na wasau a beach pe va pe a pe ola me uma. Amene so nei tai au tatou usu pese le matou si o mia le fata e te penga i tau langa le nei tai au. Amene ai fa u fali le nganga le tua le nei tai au ta pena lo loto ta pena lo nganga le nei tai au tatou ia vi ia le tua au e te pole tangata au te pole tu langa o le iai ai mafuta tu lo hanga le tua le nei tai. Hallelujah. Matusi o mia le fasa it's a midnight o le taula matuna o ni au rauna Mana o mia mana o mia o lo tai tai na le nei sauri yes nei sauninga a o si o mato ni au sisi o matoliba e paia Yeah, what to tell them? Yes.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. I let you fight a matter on lay and I not will Amen. Amen. Ona Olena familia to start to Maftana. Olena Lomo Maya ono Oletemi Nemo Mia Ele. La Fiomaya Liota, Titemi Mulimulina, Umata to Savina. Your touch Savina, Ele Umila. Yanute Atume Penana, Usai, to a Nataya.
Ada temi ni ia oleh vanua ni o uri mau ada sunga oleh fiunga ia le ota. Ia bernisu fana. Ia na muri mai foi ni tua le fiunga pa ia le tua. Ia ona tatu fai me fa solo ona e mo mia ona tatu buta tatu mafta. Ia ele afu matasi. Amen. Vi ia le ni. Haleluya. Amen Allah ngamai vi ia le ni. Amen le tatalu mai fa pela uri menei taya. Tatalu yo au tafa. Tatalu tua. Haleluya. Tatalu le tua. Awone ngalu le tua tatalu tama. Amen. Glory be to God. Ia au ngaso solo mai peni si mola tu. Teu ia ma. Ia ai tua le vanua nei o le vanua fa pitua la nei mo le mau le ainga ia pe ono fatu. Le atatu fasu mela le me pe mona tal no mai e po kala me ona ele umista tu temi ina ia mo se temi e ia o eta tanga mai o lo openanta puia le pusa o le saya pa tu ia fasao o e umata tu mas tanga un tatala la e fai fa ma vai o nisi wai de isi temi tu tatala ia lona sa le nei taya ia il fa le ava mal fa lo ia tu atu lo le no le ai le nei taya. Ia le sofa man malo Yesu Keriso le li mat faolo nei taiao. Mua lava no whaatulo mo whaafeiro i atu. Ele taitai o sauninga e me se fo ia sunga ia li ma whai se au po e walau tongi e le nei taiao e whai masui wa ai o le atua. Ia le nei maftanga whaatulo fo i le iei ainga o fai ona poto mai le nei taiao, ai ngō tupu, ai ngō wee, ai ngō pāpā, ai ngā tawhai whā. Manatu le ale o se wha mataranga o le a whātā lolo o tō pa ia. O wai le mwhai ona o ato furina whale a toa pa ia. O umona tofi o Samoa, ai o le nei taiao lo tō tala au mai. Ma lo tō su mai tō me mori mawina tō yaso Faasao ia po lo tō rua. Malo whaafitai anga le lei ma le lofa. Ia o tūlai ona o se mori mau. Sino ia Faasao, me se po ia na mamafutanga I tono se o maai. Awe walangona le leo I rama. Wale sua vai alia. Wale te tafe vai papa. O le kate ma le tautali sa tali. Ai manu e tua I ai. Si ua inga masiona ainga. Lewa me lea. Awe wale no fo ia le no fo ta vita. A wawa whaamuta le tua ngā luenga le lei. Ale au na le lei ma le whaamaungi. Ma o le a le toi wa aia. O le a ta whea le a wawa peau. O le a le toi wa aia lona tino I le nei o lang. O Faasao. Sa tō fufonga ma whaalongolongo I mori mau le aso anas. E le mawhai au upo na whamatala le nei tangata. Le mamawhtanga. Ina ua mātau nuk mai nei ni sila. O yes tangata e. Tumu le whaamaoni lo mawā. O se tangata e whaalo alo.
O se tangata na te whailoa atu le alofa lea o le atua. Awa o le lupe sa whaalele le atua o lo o sia sauma le whi au. Awa se le lei mo le lumana. Faasaomoataeao. O le tangata sa o tatalo ia i le atua. Ina ia mamafuta. Dia sa tali le atua ia o tatalo. Ma ia fua i mai. Sa whaalongo lava whaasao mo o whai iai. O oe, na fua i mai e le atua moa. E iai le whi au. Ia e whai mai. E si a oe mari whai ngā au tala. O whai atu e le ai. Ona e tū mai lava i loto ai mai se le ngā lua me o le nganga o le atua i lo mawhau wha. Mo whai loa mai. O se tangata e osi a inga. E a lofa wha maoni i lo ainga. E a lofa wha maoni i lo na ainga. O se tangata le wha alongolongo ti ngā. O se tangata e whinau. Ai ai se me e wha atino e wha asau ai le manuia. O te pa ai alawa i ona fōlinga. E le tautala e le ai. A whai se matou mea ai e le aso atoa. Ona o i loa ai le tangata te lelo na loto. Fofonga le ka le sia lea. O whai atu o lo tō luho se tangata e toa le loto. E le file mu i le aso ma le aso. A wā le atina ino si o mātu ai. O ia e whai au manga mea umo le maa ai. O te wha moe moi ai. Ai sea. A wā e mana o la vai e whai e ia mea uma. O te tau whai atu sa uwa matarang wai tu mai tia. Ioi. Pese loto se tama. O te whaatu sa ina i leo se tenge o se tama. Lona loto. E loto i mea lelei. O se tangata tumu le wha maon. Ami o lelei. Tono le kālesia. Le whaafonga atu le sunga whaafenga. Lana ngā lue uno wa i te tono le kālesia. E le whaatanga ngā lue. Te lo teimi. Whapena ana o tau whaafai vai. Ai whaamalosi mai a tia. Nā fia whaasao. I mai o le tino le lua festival ma le walu. Sa ma tu wola mai whare mai ma whai ona. O se tangata i le manao e tau o i e mai. E whapenao na winga. A mao o te whai atu lo i ai se tala e. O whawhewhea la o nau e mai. Tu ulo mutu o ni e whai meitu ngā tala whapenao. Te le fia lau tala noana. Te le o mai. Ma te o whaafia te whare mai. O se tangata na te musu e whai loa me tupu ia te ia. O se tangata e maa futa i le atua. Ioi, e whainga tā te leo na i loa na winga. I te tonu o lona loto. A o whafu, e wha lia. O na lau whafonga fia. Tau sa fia. Fia i so se tangata. E ati ai. Ina ua whapena au na
o lava whaasao I tū ngā ma whainga tā o le tino e alai ma. Ia sa whapena lava na whaabatu ia la ualu te whainga luenga. O lo ualofa I se o tō lua. Sa o sili lava I le atua. O le ale me te tau na o whai. Ia na au mai lava le tani. O te nofo e tausi se o tō lua. Ioi. Sa au tausi. Sa au ta talo foi, pe o lau ta talo. Sa au anga poni foi, pe o lau anga poni. Ane, o le atua e pule a le atua. Wai le ai lava e se si e tū ma te e fina ngalo le atua. I ona toi taimi te tonu, sa iau mau lava lo lima. Na o lo ingoa lava sa ia tau mai. Ele ai lava masisi ha upu. Ai sa iau mau lo lima. O le fōlinga o lo whapena, o lo iaise mea o lo whapena, o na ia tau. Whai mai iaise tala ia tau sa ia o omi lo lima. Sa longo te tonu I lo fatu. Le ti ngā le te mina ia o omi e lo lima. Wa ule mautali, wa ule mautonu. Tu fasili foi la ngona, le eise fa moe moe, eise me tupu ia te ia. Ia e pangale, le eise tase fai loto. E pule lava le atua I lo soifua ma lo uona. I te tono le ka I lona tausi a inga. I Samoa. O se tangata e lema whaiona I atu la fua ina. Lona tina e mese lona a inga. I meo taulanga o le lotu. Fia e whai taulanga I le lotu. Sa ia whai mai a tautua nā. Taulanga a lo tina. Ia sa au whai atu o le mea tauna whai. Nāni mea tuku o le mea o le mea tauna whai. Ioi. E o mai lava le taimi o I maa whai mai. I le I tu ua lava lana ngā luenga. Ioi. E sili lava o a mai si o tina. E le isi tala e whai mai au te tau tala I lon talinga mo o whai atu. O lai manuia lo tina. Lai alofa mai. Lai alofa mai o tua ngani. O uso. Ia o te ai atu lava. Lua mai o lona ulu. Ia. E whai mai a te au sia mātama o I menuau. Mai tautua ngā. A o mālosi o ia. Ma ai whale lei. O ana upu ia e whai mai e o e masalo mo o whai ati ai. O e te whaavarivalea mautara. O lo nau inga, o lo inga, o lo whapena ona ia whai loa mai ei, o se mea o le aho o iai ia te ia. O lo whapena ona whai mai ana tala. Ina ia whapena ona wha so fia ia ulangona. Ia o maa ngafa, e iai le mea o le atu. Tu ofisi sili a leo lo maa fau, o I tālofa. O si o toa lua, o se tangata, ta maalii o na winga. O te le mawhaila ona o whamatala ina le alofa I lini tangata o whaasa. E alofa I so se tangata. E alofa I o ainga, e alofa fo I o na ainga. E fsisi ni mai o aile la. O aile, a mao I mawhtanga, I tono o mātou a inga, e umano vesiri mei ta, oi e se toi ina, oi lona ingoa, o ai le teine lela. Whapea nao na winga. Mai aua nei toe mutare tā au I mea whai o tō a inga, mātou a inga, o whai atu ia, maa nei tā.
Ta o iai tati mafuta ai matai loa i tangata o tatou ai. Ele i lewa tele o na mao i mafutanga alona ainga. Ia e pangale lewa ave ese le. Fia, pa mai futa uwa ai ala i tangata o matou ainga. O fia o uwa ai i cousins o lo tama. Ia au tele i loa tele a le futa au maasani le iai. E whapena lan tala noa. Ioi. Ia whai mai a tia. Ia e alofa i se o ai. Ia e alofa i lo tina. Alofa i o uso. Alofa i... Ia whatu. E meu e sini mai whapena i a tia. E o mai le teimi nei. E le o mau tonu lava lo mawhawhau. Pe ai se au waru ese ai. Pe ai se au. O te le tari tonu. Ioi. A tonu e se teimi. Ona whapena leo na whaamatala mai e le nganga o le tua mea umma te tonu lo uletu. E le ai se me wha le tonu ai le nei tangata le mā mawhitanga. Le ai se me i lumo le atua. Le se me wha le tonu ai le nei tangata le mā mawhitanga. E paula se mori mau pu. Le nei tai au au fonga fo i ai nganga lua. I tūlanga i tonu le mā mawhitanga ma whaasau. Ia mawinga wa ai o whaasau. A o mā mawhuta. O le sia tala lea ni tangata o whaasau. E le na te le whaingo ina o whaapeo o au olon to o lua. A wha mai o le teine, o le tama. O fo le tama ma le teine. Whaapeo nā ona. A whai mai a te au se mai. A ise me mana o e te au. Le ngana na te whaonganga. E tu sao ha. Soli. Waide e le whaape mai. Han. A le wha mai soli. Waide. Seo ke re whaape nao na. Iyo e. Alo e whai me stai puti o tūrunga ua loa mai le puti. Iyo e. O una winga i e ese ro fia i ai. O se tangata i le, na te le whailonga ina ni tangata. Eoi, o i nai tau mai ei le tangata e tumu le alofa. Na te le whailonga ina se tangata. O ai lea. Eoi, e whape nā wingo ni tangata o whaasau. Faasaomoataeao. Ia o te masalo e pauleo sa u whamatalanga. Nei tai au e moni mawina ai le alofa ma le anga le lei o le tua o ma futa ma whaasao te tonu lo ma aina. Ina ia fofonga fo i ai le ma malu o whaapotonga i tonu nei malu ta pua ai meise o ma aina ngalua. I winga ai meise lana mio i te tonu a o mano nofo i te tonu se o ma aina. Iona whai ua i lea i lau pese. O ar pese ale ma sandi ana ma pese ai te tonu o le potu. O onga sa molia i talo sanga tano nofo Fa'atasi le o langa a o le nei ua a wina oe e o wal ta ua leo mamoe
Nei oe e le tupu I le lani O na upenina O oe la upele tasi Ia la whamutatu I le ese Ia lofa mai le atua to e sauningo sau Ia vi ia le tua. Ia tua tu o se mantu a inga di ia le la nei New Zealand. Ia le la tu o te le vanoa mo nga whaaloa. Yeah. Good morning to you all, the beloved of Faasaomoataeao. Yeah. Ua sa talosanga ina se avanoa. Ona ele o pose lilo sa whafonga uma lava le mamalu o le au fia le po na poi o na toi sauninga whale hainga. Ia le nao o mai sa afia finga asita maa o maangele osa. Ia venu whaasao mes whione o mato uso ma o mato wainga o tuangani sa moa. Ia ai o whaasao ia o le tele ia o na ainga I nei I le tūlanga I le ainga o venu ia po leota ia o monanu marnata le ilua le tau talatu. A le nei lai tūla ia o leo te wala watu le ainga umalawa o whaasao ma venu I nei ia so mai se I tatou whaali so tatou loto fia mar tatou loto whaftai. Pei lava na talia loa ia foi e le tatou wainga ia whaasao I tutonu e ala le whaipo ipo mai ia venu ia whapena foi tatou talia ina mar whaftai. Se tatou toi moli tatou whaftai tele I le atua. Ia ona o whai atu lau tala. Mana ia e su mai loa tatou umalawa. Ka senso umalawa o leo ta venu. Ia e maise ia aunties ma uncles. Tatou umalawa ia ne te ua ia sisi upu e le sisi upu whapalangi whai loa tua ia e fio mai loa. Ma liu mai mtala mai a au. Ia tatou le tatou te o lava taimi. A mon mo le lava. Ia, o le aso le nei. Ia, esa o le nei lava. You know, we are here to celebrate and I am so proud to declare that we are here in this house to celebrate the beloved and the goodness and the faithfulness of God in the life of Faasao, le pelea, ale afionga ya leota. Ia, o le tatou te whtangisi ia, but we are only here with the frame that God has put the being named Faasaomoataeao. Ia na oni ia ia le tamaitai la le nei ma le. Ia. Musu mai le. Ia. Ono o mato wa mai atia o le manatui nei tuanga ne foi mausa me soisi o mata mai ia piti. Ia ono e faisina vava la lata foi o la mafu tatui isi ia uso le ia Faasao me foi o tuanga ne ia venu. Ia ia teimi e maua teimi a sia tuai foi sabai na matanga ma ele yo mai foi nei ia a sia tu foi ia no fai no o matu la vai e venu ai mai se foi le mamano le ainga le po na po. Ia ai se yo o mai lava I New Zealand. Ia mati leile mafanfano al maftama a o le whaingoina le la pisinisi a talofa elegance o le sa whaingoina I le ngo o le tina venu o le matou anti ia le nau mati fashion and I was the one that started building that. Ia walo lua I was so busy doing some other tiute foi ia na avatu lo o le pisi o Faasao ia na avatu I lo le tingana le mauson taimi ia nei ua na ia whaawawina se ia o a taimi o le ngaftia foi na toi awai mai le uso foi a Sarah I Samoa o ia le patino tonu ia o le na whaawawai lo ma avea lo ma whaia lo ma la ua mo lapisinis ia matresu ia I le ingoa ia I le natu lana. E loa tela ina laulawina ma
le tamau a inga marsosio le atua, na fausia I fo ile nei taine. And no wonder why, you know, everyone in her family and even our family, Venus family, we're so proud. Because she was created by God in everything. The way she lived, in every ways. Pela le tūlanga na ia whawhetai ia, e toi fo ila ia lale vi inga I le atua. Ai o le nei tūla e whaia ia o masui o le matou a inga atua. Nei te wata lo pe isi se fia whaisana. Ia, whaia ile matou whawhetai tele lava. Fasao. Ele umale fia whawhetai pea, ma ia tele pea se vi ima o le atua. Ui, e matou te fia whale o ina, ina matou loto whawhetai tele. Sila fia le anganga pai o le li. O oe o se whamanu ianga I tono o matou wainga, I tūlanga o malawa pei o na sauno atu ia I loto lua ia le ota. Whawhetai tele fo I matou o Faasao, e I lava matou tatou tele o awai. Mo fai fo I langi fo launga ale tua a fo I non tama e na o sion tina I Samoa, matou te whawhetai tele atu. Le whanau wina fo I mawala mai whina ngalo le atua, tau singa, ua o aina whai ma ua o mai ei tā whenga o manuia, o lona soifua, o manuia I nei ainga I ona I tū uma. Whawhetai tele foi, mo le ainga lau tele uma lava, ainga e lua, a fionga I tamali, mai se foi o whalo polo tūlanga tofi uma, I le ainga tamau Faasao. Nei tamai temi lai titi, tato whelo we are so blessed to know you and to have you, and even for le mamano le ainga tina Faasao. Whawhetai tele lava. O le afo e se whale tonu. O se pati fo I ua sala, ma se anga o le tau tamali. Ia whamangalo mai le ainga o venu. Ai, ia matua whamanuia tele le atua, I le tatou mawhtanga matua inga o lona whamoe moe, mai se o lona aso fia fia. Faasao, matou tele whai atu e manuia lau malanga. Na ua le vana e a mata I manuia o le atua. O manuia foi na ua e wawa ai ma e soifua I le langi. Ia e le whatus tu saina I nei manuia. Ai whawhetai tele lava, whawhetai, o lou le lei lea, ma lou wanga le lei lea, ma lou alofa whamaoni I le atua. Ia ua manuia ai le ota, ma le whanau ma matu wainga uma lava. Ia tatou wheloa I se taimi a wā tatou, ia e pule lava le atua, ia o le tala atu lea, ma le loto whamaulalo lava au Faasao. E a fio mai Faasao pe I tono le ainga nei o venu. Au I tono anno fuanga le langi li spese le ua lau I loa I Samoa. Maunga o le atuolo, o le matou pese, o le ainga la nei e ana le pese. O le pese sa fau sa tai nei, sa tu si e venu, ai po mena na se e mai I Faasao, ia na pasi lo le I Samoa le CD. Ia lo wala wi lo lo langi atoa, le la matou toi usu atu. I le taipu I muli o Faasao. Maunga e o le atua, lo le lale le tumai, le tolo I mai luanga, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa anga osia pele, o lo mai vane ai, Faasavili le fale mai, pe mai moa I se tala vai, le lale pito I tai, alofa
whai watu e tuolo, ia. I'd just like to thank everyone for coming tonight to celebrate the life of my mom. Although we may be heartbroken and sad that she's had to leave us, we will be at peace knowing that she's in a bit of peace, that she's resting from the sickness and struggling that she had to face for a long time. Life is going to be pretty hard without a mom, especially this one. Always hustling me 24/7. She's always on my back. Stuff like this, I don't really know how to prepare for. It was always my mom who would write my speech for White Sunday or for Christmas, things like that. But she had a lot of faith in me. She knew that I'd be able to do it by myself one day. For those who don't know, I'm the oldest child. This is my little brother, Emmanuel. I just want to thank those who said a testimony. I got to learn a little bit more about my mom. Things I don't know about her and what she's done for the family. The day my mom passed away, I was sleeping at my Auntie Via's house. And my brothers already told me. And I didn't know what to say, didn't know what to do, didn't know what to think. I was speechless. It was the first time I've gone through something like this. The closer I got to her, the more I started to cry. And when I saw her lying there on the bed, not breathing, not talking to me, not responding to my call, I didn't know what to do. I just sat there crying. The amount of time that I got to spend with her, the memories that I've made with my mom, it's not enough. I wanted to see her by my side when I grow up, when I graduate from college, when I get a job, when I have my own family. I wanted her to be there. My mom is an amazing person. She's loving, caring, she's kind-hearted. She would help those in need. She would give even if we didn't have that much for ourselves. If it was food, if it was money, if it was time. I admire her a lot, and I wish I could have spent more time with her. Wish I could have learned more about her and what she was like. My mom has her own system of doing things. And if we tried to interrupt, even if we offered to help, she'd say no. If it was for church, if it was for our own family, if it was the money, if she was gone for a long time, she came back and we asked her where she was, she wouldn't say anything. My mom was sick for quite a bit, a long time. But she didn't want anybody to know because she didn't want to burden anybody else.
I remember we'd get drinks, we'd get medicine from other families, and she didn't want to take it because she had enough faith in God that she'd be healed. I admire her for that, the amount of faith that she has. You can try to understand my mom, but you'll get nowhere. She's at the top of the head, bro. She's like first place in a race, and she won't let anybody pass her. I'm really gonna miss her. I remember when I was an intermediate, and instead of going to the shop after school, I went to my friend's house. I got home at about 6 p.m. And instead of asking me, where were you? She'd ask me, why were you at your friend's house? How did she know? I swear, this lady has eyes everywhere. When I was about 4 years old, I was this tall, and she wanted me to wash the dishes, and the sink was up here. So I'd stand on a chair and I'd just wash the dishes. She didn't show me how, but I learned. At 6 years old, I grew about 4 inches, and she sent me off to the dairy by myself to buy something. 6 years old, she sent me off. She had a lot of faith in me. She believed that I'd learn if I did things by myself. She wanted me to learn a lot of things, get new talents. She didn't want me to have only 1 or 2 talents. She wanted me to have heaps, countless talents. She told me, join that club, join this club, do that, do this, play this sport, play that sport. Mom, I don't like that stuff. But she'd make me do it, she'd force me anyway. I don't know how to describe the attitude my mom has. She's a unique person. She's different. Hard to understand, hard to keep up with. And now she's gone. But I know she's gonna be there for me in my life, cheering me on from heaven, waiting for us. Your Mom, I love you. I'm gonna miss you. Wa ita yo tino. Awai mau tino li andofa. Olo imata le tai fa anai. Wani vai fa aleli. Ai oniua fa ai fo na ya fulilo. Talo fai la upele lo wa. Usiana ata fa atipunu. Mosiona ngamalulu fa papa. Maeva yelo faanga mali mo. Ele te usonga sona tau. Ai amalielo na loto. Isusu ulo na tofu. Awe wa mumutu wanu maliala olela. Ole tulifangu na soo wa maiba. E moya putia loto. Mata wele tono. Ne fao ala fa sufi na ta. E talili ai peao la lo. Ele baleva le masa unasawi. Le ala lea tungal wai matani le talka. Ai atulili le tai. O Yesu ele ole wai peao. Pangao tato momo oma. Ia lau peao le masa. Ai pule pea le atua.
Ai abe ai o le nei tūla. Se whaatalo whātua i le taitai sarima. Pa ia o lau whainga luenga pa ia o le atua. Wo mai masani. Whaapea fo i a inga na lua. Ai tainane fo i ni a uo. Mawha man waulu. Waanga le mai le toi asu. Faasao. Ai whaafufunga roa mo sina muli mau mo Faasaomoataeao. O Faasao, lelo na wha o le whanau e to ono. Ua whaase fulu tasinei o na tausanga. O whanau o ia le asofito Novema le afe iwa se lau waru se kuru. Lona ulanga o aulina. Sa onga lau me le ango tulanga lua i se atapaitia. Wai umale a onga. Ai rufa le atua i le kolisi o Samoa mo le 5 tausanga. Ina wai umale kolisi. Sa whainga luenga lua o ia ia pia. I le whale tupe o le pi sa pi. Wa faisi lewa no whainga luenga. Wa yaise no manatu. Wa fia sau se vai mātou te mafuta whaatasi. Na sawa i lole o ia whainga luenga le whale tupe i sare longa. Mama asani ai loa maleota. Au whainga luenga le la tau pisinisi i sare longa. E se tangata lo te alofa. Lofu te alofa tele lo te ososwani. E le whaapito lo na alofa. Ai alofa o ia i tangata uma. Ai whaasilisili lo na alofa. I atia uli tina. E nofo i New Zealand. Ai pai mai o tito anga siaki lo usuka malitoto. Neyo uma. E bili mai lava mai aso o mai asi mai ag. A tupu se faale belave. E fai uma mai e ia tonu. E o ie matua. Ai fai mai fo e ia le tele o mea. Mo lewa no whea ngai mani mai. Ai wha maalo silama, maalo whailo na whailoa. Whai maila na tala i atea. Tu atu au mea whailo tu whai talia ia mawhai. Ia sapa ape na o na whai. A matala noa. E whai ulama matala noa anga li whai mai. Ai la tu pena ora fat. Ina watu e mai nei. O se atu e bili mai. A auxiliatu wa mai oi. Leva nia. O faiatu. O fofo oi. Ai fai mai la natala. Ele mana o se fofo. Tu pele atua. Ona mai. E pule lava le ali. Ya sa tu watu le atua ona mai. Tau sanga mana pom. Aluai o tafiu e tu tani se bili mai. Ai biliatu fai mai le o talai moi. Le tala lea, lai moi. Ai mai pe ai se mea o te mana awai. O fai atu ele ai te le mana o se mea. Paule me o te mana awai. O lo ua ai atu. O fea luai matala noa mai.
Hoi. Ai o le taimi lea. Ua sa ni ai le na fai ngā malanga. Le tali mai o lai mui. Ai sa au talo pe i le atua matu le ali. Oi ai ua o tei. Le tau mai o le tale le pari mo ni au. Ua sola Faasaomoataeao. Oi se mea a whai ngata. Se mea talia ngata. Ua ame la ufati. Ua ame lo wau. O le esa o lima tau tau iai. E whai mea fia fia. O le ale whai ngata le mamafo le awenga. E whai male fia fia mea uma. Sao, ele iloa pe ngalo oe a fia. Ta lofa. I lofa i matua. Lofa i uso. Lofa i tuangani. Ai mai se loa lofa i le ai. Sa atu le atua loma. Ia ai wapule lawa le ali. O whaia lawa lona whina a tonu. Lo iai se ngā luenga o lo whiriwhiri e mai ai oi. E ia i lona malo. Ia lo whangia o le atua. Ia tawhi mala la malanga. Ia maua so no whanga mau i lona malo. A mai se foi, ia tua ia leota ma le whanau. Ai mai se le tatou a inga atoa. Tau wha, Faasaomoataeao la pili. So i fua. Malulu atu ona ole tūlanga o ia i tātou nei o le taimi o le taimi o nā whaatuna mai o le tātou o le ua longa mai o le i tātia ia le slice o te tonu taimi o le i slice o le taimi o te tālai le pusa ina i tātou malulu o tātou lama a taimi o la kuatu sa o le lana manoa i le sunga ia lene e whai fo iso no mori mau ona e mo ila mo levan ma to mafu a o temi le telo temi e pe o lengi la mana fa fa ile le ia le o langa o le fa tua to file ya fa sa ia ala tua tu lo le no le te mai ale just want to ia fa malo fa tai de musa tanto maluluat on
te tau awa na whaili tala i le itu whale nganga o le awhine, e tau ai o le awhine i a tea, e o fo i le sunga le fionga ia le ota, e iei o la malu mo la pa ia i fo i tusai man tatu, anganu, e a o tulo i tono le kalesia, e tau o le whanau i a tea. Mo le sila fia, na o tō whafonga i le mōli mau, a tō toa lava mai, tō tele o na aunties o uncles, ia mau na nephews, nieces, i mana na ainga, mai sele, mōli mau na mai si o na tina i a Silvia. Ai, e au lava na o tūla i whaisi mōli mau, mōli soifua, a whale nganga o le whaletua, e a Faasaomoataeao. E mimita lava i a Faasao pe a o ta ua atoa lona suafa lea. O whatu, ta alofa. A la eia te fwoi se la ei mānei a lava Faasao se tae au lea sa. O ta wali mai roi lunga ma whelua i whai. How are you beautiful? Ia, nā le ata lava o le fionga i a Faasao. E pi e a te langona lava lona. E pi ona sila fia o tātou whalonglomo i ona muna mau. O sangata e se le matas. E se le tau sa fia o na winga. E le mwhai na whaangaloina i atia. O le mātou e masani o na alu mātou ngā ruenga mori mau ala o kalesia. E le mātou o whai ngā ruenga mori mau i vai aso uma taitasi o Masina i astonai. Ma te ola e kaba atua ranui, wa o inai ranui ro i e le mātou e kalesia. E iaila le astonai na mātou wa whea aile le ainga leo, le sunga ia leota, le fionga ia leota, ma le whaitua ia Faasao. Au tele i masani ele na. Na ele tangata na longo mai a tea. E relate ia i pe ainga ia Faasao ma vina. Whai mai a tea. E ele ainga na ua sifi atu ina. Ma nei a riesto wa sisinga. Bala uia uifo i lotu. Na arua i leo le mātou wa sisinga, le mātou ngalunga tāla. E oi tu i whaitoa. Pe maua se avanoa. Mātou te share ina ele fu le transforming gospel of our Lord Jesus Christ. You know, po alava tu ai ngā tangata iai, e le fo iai le au whainga luanga. O whai atu, o wha le tatou nanu langa, o le mea le tatou iai le nao Samoa, ia e whaftai le tua, o le tua o mea unga, e mai le nanu, mai e le poto i loa tau tala, whaaloalo i luma o tangata, ia whapena lava. O le ala no fa mau no o watu wa umal tato sa ninga i lispo o watu loso su e uma au api au tairi so fa mau mo wail temina no fale atu ai sunga ia le fionga ia leota mal fertu ia Faasao o le te fa mau ina i o le kilisi o te sema il tausanga e lua fe male valu te lo le silfie le fionga ia leota. Le tausanga lua afe ma le valu. I le aso ono o le Masina le nao te sema o le kisimas. Lua afe ma le valu. O le aso le na uma le mātou ngā luenga tāla i le vai aso i luma atu. Na utala nole i a Faasao le mātou mta upo. Ma ua ma le mātou ainga. Na maaru ele le mapanga ina i le ainga le o le ota ma Faasao. Na utala noa i a Faasao i le tae ole na i le mata upu le matu te oto e watu uma whaila o lau tala o leo te fisiri sa o tua Faasao ma lau suma le ota po ai o lua i mana o talia Iesu e ve marim whaole whai maung whaola e le aise si o la una tali li tae ole na paule tali na whai mai paule no ua matu tu e talo no mai le aise i o steimi o le vai aso ale na i le aso saa le aso ono la le utal no atua i le Masina na o te sema. Na ufale ai le whalitua ia Faasao, e le isu atu le fionga ia leota, ai na Faasao ma tu olo whato atasi i tausanga, o tu olo talu na whanau mai tu lau. O inana o launga ina e le tala lelei, a Yesu Kiriso, uma le tala lelei o le launga, whai mala wala au, o le fionga ia Faasao no mo atu i lunga le wala au. No whai atu ai se si lalo le whale, le malu le nei,
wana langona ina le mususunga le nganga pa ia le aso nei le taimine yo oe tu la ilunga talia Yesu wa ele tele lo por me tupu ataiao tu lo ilunga ia fasao o mai luma langa pepele o tu olo ia o mai lo iluma malesi vai nga sa mai nasa o le aso la le na le aso ono leo te fa mawina o le aso le na fa na fo wina ai le fatu ia fasao i te tono le ainga le tua mai spati ave le tua ia o le biinga le na le tua wa e au to si le fia le aso le fa na fo wina ai o ia mai ai le tausanga le na lua fe ma le balu se yo o mai le so o se furma le fa tausanga talu ona ye na fa na fo wina le soifua o na fa sa tono le ainga le tua Fataunulo na baptisonga inai i le masina lava na ua mātou a atalia te ngata le whautanga ea e whatali se i o le teimi le whai unga le tausanga fato a whai le mātou baptisonga e whai tei pōnsep ea na sua tuai le fionga e leota ma le whatu e a whasao whataunu inai lo na baptisonga ea malesi vaenga le aso tō nai na unga le naso malesi vai aso suatu le afionga ia le otam sao le lotu ma watu ama fa ma wai ola ya suafa e faila la mata fale na ia o fa sao este le fifia ile li no wa amata na grolo no langa fale nganga e masani ona ile taiao sa e masani on tuaila titi afa sao na ya le faila na kuka awafo ya umale kukana sao ona uta umale kukana itono tabale na batule utu ualole lotu ya tate vai atu iwa saule solo ala na fa naule o fiti o sori o tu olo o tofu mai mai pu e mai mo ma u fatoi fe na le lu tu loa na le lu mutu a se vai me ai tu sao ya fio lai talo vai sao o winga yo sao esele lim fan ngalo ya tia o o leo mamu ele tu fatu sao o so ona mai o ma o fo kau rifo lunga ko ma lunga pe akelele e kau sami me ai nga pa mole kau kuku i foi lano akasia me o lava nga ia ele ma fai lava e esele fai me le e mana o sao e man ma nei me la na te faia o ama o martina o isi winga fasao e fia fasao va bebe atu tinale fai una kuka le tai o sa a va bebe atu ia ma watu time le worship te mile sile on ta ua pe on ta o sunga Scott Fruin e fia mana ska ia fasao e tau watu e usuro le pese foi le e siba e te va tu lo lano mai faltua ale mana ia o siba mana ia o faltua so ia tasina vaenga e whamtala atu le winga o le tāua o rolo no langa o tupulo no langa whalenganga. Sa ia teimina na ia vai ai fōle au tarbo, ma na ia fōle nā teime se teim pupu lava. Ma na ia tawai atu wa whai alato ai tema Faasaomoa, o mwhatala nota miti Faasaomoa, ia tasina atu langa. O le mawhitanga tina, o le tasile vaenga, o le vaenga le sile o le tāua i le whalitua ia Fasao, ia la fo esu mai ata o le matanga tina i tonu se matou matanga la tau te moli mawina le faritua ia Fasao le faritua fai mele lei na o Fasao ia ma nei me uma io tasina vaenga i lono langa falenganga ona mafu mai uma nei me uma o tupu lono langa falenganga a tupu lo langa falenganga o tangata o fia e fai me mo me o me uma e fai al tangata e fai mo le tua ele vi ai o ia o le nganga le sa wa ai le faritua ne ia Fasao o le sia ngā mio te iloa, a o le sa maftanga tina, o lana tēnā e na ke teu wina ele farsa, o i a awala, a ola ele sao, a whai na isi tina, e mana ia fo, a whai lola e Fasao, oka, teu lungai o, ila mai lalo i oka na mga ia so. Ngā kaluaku lola ia ka whapea kula kala, oh, I feel like in heaven, praise the Lord. Alai lo le leila me saure winga la ta o mana ia pe ano tala no ati ati o stangata fai me le mana o ia le le me o
le tasi na vaenga o lona soifua whalenga o ola matupu whalenga fia i so se tasi fia i support so se vaenga i tono le kalesia o mai lola ia i le teimi na tūlai mai ai Faasao o ia o le teu tupe le kalesia ia belang tau si le fia o le mea le tupe e malepe ai ai si e kalesia telefoi si e kalesia ta te whalolo ia o le taitai anu awe umatupe pe whapena o le whaletua ia Faasao she is my right hand in this area of the church sa umanao e tuus tangata e whamaoni tu sila fia la Faasao le ai ma se pene po se mea na sase le ai ma se mea na sasi ao le teimi o le whonutanga le kalesia na ona ratu a Faasao tufal kopi tilo o whai atu e se me fifsiri ai se sirtalo le tupe le ai ma se se ngungu ma waia e manino meu le ai ma se me sasi e o mo tangata wa aleluia whaftai Yesu ma nei le talo le tupe. As I say to you, she is my right hand. Ile eri la valea. Ale ai la Faasao. Ia na take over lea. Ele tu o isis. Ia pe o mea ia. Ele ma fai ona whaangalo ea te au. Ma le whai le taimi ina ua talia le whaolutanga, papatiso, su mai le afionga ia le ota ma le whalitua. Ta aua ai ai le ola whalenganga le Paritua ia Faasao na o mai lo le teimi ua fae lo la tofi te akono umatu le naso so o loa faisina leva ia ona fae lo le ia le tofi to ina elder in the church le fionga ia leota ia ma le Paritua ia Faasaomoataeao o se tala oto atu le na e te lea la utusitu singa le nei au whapea leanga o le tatu teimi e pole teimi te ua o tātou whaole teimi e a leanga laimana o mia tātou ilunga i oile le whanua tanu pe a tāris fulma le lua i o se tala pupu le nā o le tangata e fia tele le fionga le tua e tuli atua e Faasao le teimi o le aonga sa a wā a whaile mātou lotu e a onga sa ma tangata e o ale lo matua e o le toina e a onga mai e se le vasenga tangata mātua e se le whapena e tuli atua la e Faasao e fia whaalongo o lesi au ai a Faasao atu lo le manua e fia mai oka o le manai o na manatu o na langona e Faasoa mai ai le fionga pa ia le tua motua malama le lei Faasao i le fionga le tua ia o si tala pupu le nā mole so i fua whaaleanganga o le whalitua ia Faasao ia lea ua malanga atu Faasao o whapea Faasao ia alua fitau i fo malai vasa o le mātou ainga te i tulou ia na mua alu ia le nātau sanga fatu amu ia o lua atu e tu wa ulalo nei lalo langi e se whaingta i oe ia talo whae ia na ulua whatasi i nā malutina whalenganga i ola ia e whaife au e utilu na alfilelelele a i mwale langi ma me enjoy i nā praise the Lord ia whamanuia le atua tato ainga defia suafo Yesu amen. Ia, o mai teimi silon taua, o tasi fisko. O ia, ia no whapea se tātou tūlai se i alto e, whate i tātou spese, ia wai aluatu le upo le tua, ala ua e whafonga le maneia le whasosolo la whafonga le fionga le tua. La le festemi whaitawina i le fionga le tua. Mai le wha, Ioane, lona mta upisfunga le wha, a lona foi momoe o foi poiono o fetalai Yesu au ale atu tu vale o tu loto o la fetalai Yesu yo so o inani mta upule na sfulma le fala Ioane ai tilo ia ilunga le utala na fa mai o fa mafa na fana Yesu yo na so ai sea o si la fia Yesu lona taimi wa lona taimi le la lolangi na fio mai ai oia ai sea na afio mai Yesu e sa ili oe maa wale i loa i tātou le tangata sala lena mai an po le sunga
le whawhenga inga lena mai le upo le tua. Lea lau te mana e whaawau e pia. Le message lea po le whiau lena watu ia te oe na po le sunga le whawhenga inga. Le tātou te leo ese mai a whiau lava letas. Pa mai la le mta upu na e sfuma le wha. Whetalai Yesu i on so. Aua le atu atu wale o tau loto. I o tau whātua tua i le atua. Whātua tua mai fo i a te au. Tau te ilo oe. Ao le teimi ua popole ai tātou mātua tuale. Ua matuale ai ama se wha mui moe. Ua matua i ai o wale ai se file mu. O nā alfe me mea, wale iloa na mawhau whau me whai. Ai awha mai ai Yesu i ona so. O sila fia Yesu la ao le teimi. E toi a fio ai o ia i langi i lona tama. O sila fia Yesu o loo anga atu o ia i lungo le sa tauro. Talo whai a Yesu. Ioe, le malama so o Yesu. Petala Yesu, ye fatu tua, yo to fatu tua ile tua, fatu tua mai fo ia tau. Ai fa longo. I tua tu li fai upre lua. Na ele promise. Na ele sosia ma ta ua, o le mea la leta mana Yesu e fai loa yo no so. Ina ia fa fia yo no so wa o si la pia Yesu. O le afa pe na o loto popole. Atu vale. O maiti nga. O maile. Le ai o se fa moe i on so. Wafo, wa i loa so Yesu. O le alu ese Yesu o la tomatai sa fa ala mo lango i te uma mea uma. Aya, leo fetalai Yesu. O te iso o Yesu. Fetalai le Yesu fai poe lua. E tele mea no fai maota o lo tama. Ana le ai po o fai atu ia te oto. O te alu e sa auni sa mea tau te no fai. Ai a fai o te alu e sa auni sa mea tau te no fai. O te toe sau. Ia, ave inatu o tou. Ina e iai o tou le mea o te iai. Fasolo i fai lalo fetalenga Yesu. Fetalai leo Yesu. Wa o tou i loa le ala. Te i leo so. Fa mai toma. Fa pe fea ma tou i loa le ala. Ma tou te le i loa le mea te fi o tu iai. Le mea te alu iai. Fa pe fea. How can we know the way? How? Le tala le atoma. Waleva na fea wai ma Yesu. Waleva na alu toma le lotu ai le maamalama toma. A faila i toma i tonu i. Ia, usoi, leo te toi tau ia toi. Wai le toi au ngalfe au ia ia sau lau alu ia. Nā se a tino, ana le kaufin le tātou te vanga ia. A le anganga o sau lau o atu. Lefa mai Paulo al Filipi lonu tā upu. Momo fai upe e luas fumartasi. O alo woa wai ake riso lea. Alo woti o lo manuia lea. Fa mai Solomona le whenga i tuai le whaalinga. Le whai launga na tau pe fitu whai momua. E siri le aso o te oti ai. I le aso na o whanau mai ai. Hallelujah. Ai se ame o whenga i Solomona le natanga. O wau i loa le Solomona le mea ai anga i ai. Wana mauti noa mai loa. Ai a whai o iei sesi na te le i loa e peo. Toma le siri. Fa mai toma. We don't know where you're going, Lord. How can we know the way? There are so many people going to church every Sunday. Loku. Uso. Tofa fine. Tamatina alum whanau. Le ai leo se ingosa lotu e toanga e tausi le ingola lotu. Le ai. Fasolo i lalo. Fetalai Yesu. Wauto i loa le ala. Ai fesili toma. Mato te le ingola me te anga i ai. Mato te loa fa pefea. Se vai. Whatever na feo ai mai Yesu. Ai la efesini. Whatever na ota tau le lotu. Ai la efesini. Po le alu fo le lotu. Ai le efesini. Ai fa mai toma. Ai fa pefea. How can we know the way? And Jesus said in verse 6. I am the way. Hallelujah. Amen. I am the way, the truth, and the life. Hallelujah. Yes. I am the way, the only way. A fai o e sai ni se si awala te tau ia te oe. O le ala na e whano ai oe. Whape ona mawalunga le langi. Mai le lalo langi whape na manatu o le tua. E manatu ia te oe. E manatu ia te au. E alofa ia te oe. Alofa ia te au. Hawa Yesu, fitalai Yesu i ono so, i a mauti noa i ono so. E le nana wheo ai ma Yesu.
to te reo tangata pretender o le kiusiano, ai le ola nga wha kiusiano moni, ola wha paia, ola wha mama, ola e vi ai le tua. Le tele ngā tangata i neona po, te le fo tangata e tuanga, loto e fasili pea, e wha pe fea, te le fo tangata e o loto, e le malama, a o ne taimi e mala, a o ai le tua pea, na iai wala o le tua, le whatua ia Faasao, e le inopo fea i ai, talo whae, a whai lao i eisa si tō mai lalo i, o te tau ia te oifa mai Yesu, o au nei le I am the way, the only way, there is no other way, my friend, this morning. Jesus is the way. Hallelujah. The only truth. The only truth. This is the word of truth. O ia le upu whamai le Ioane la malentu sia le Ioane le skurman pa. Ilana moni maulu me ta apu mua fai mua. He is the truth. O ia le loko na liu tino tangata le loko. Na afio wai le lalorami. O ia le fatau. O ia le upu. Whamai le perum tau pe whawhai upe skurman le lua. For the word of God is living and active, sharper than any other two-edged sword. Hallelujah! Nā le paua leo le upumoni uso sa ili ai. E o i te mawai. O i o le upumoni la e feta la ia Yesu le upumoni. Ai, Faasao loto fo i oi pe ta tonu le upumoni. Hallelujah! E Faasao loto le upumoni. He can change your life. Because it is living and active. If you listen carefully and accept the word of God. Hamai le tala Yosua ia le mori mau le upu o le tua. I le fai upu Yosua tau pe valu fai upu. Momo fai upu e valu. Do not let this book of the Lord depart from your mouth. Meditate on it day and night. Not just day, not just Sunday. Day and night. E aona e ai, turo, lea. E o lai lo langa whale nganga. E tupu ai o manatu fia i le atua. E te fia ai le atua i le ai ama sesi. E whamai ata avita. Mata avita e luas fuma e tolo salamo. E ui na o savali le vano le atole otu. Although I'm walking through the valley of death, I will fear no evil. Why? Because thou art with me. Thy rod and thy staff comfort me. O lau, malau tō, e wha mawhana whana ina iau pe au te mi wha. You know, when the time of death comes, it's like death cast a frightening shadow over us. Yes, au mai lang te mi, o le maliu ma le oti, malanga minuni maliu ma le oti. Wa peo se au pong sa wa ufiti ai tatou. Wa le ilo ai tatou, we are helpless. Yeah, entirely helpless. Wa le ai se wha moe moe te lo istangata. Wa fe me mea, wa le ilo ala mea whai. Ai wha mai tā vita, although I walk through the valley of death, I will no fear. Yes, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Why? For you are with me, your rod and your staff comfort me. Hallelujah. And I tell you, only one person can walk with us through Death's Dark Valley and bring us safely to the other side, the God of life, our shepherd. Because life is uncertain. Woo! Tātou te nonofo ai olo I peo la leo Faasaomoa. Tātou te leilo, we don't know what's happened tonight, tomorrow. Maybe Faasao today, and your time is going to be tonight or tomorrow. But tomorrow never come, my friend. Now today is the day of salvation. That's why Jesus said, I am the way. I am the truth. I am the life. O au nei, o le ala, upumoni, ma le ola. Listen carefully. Ele atua tu lava se tasi ki tama. Te ale ui mai ia te a. Unless you walk, you receive Jesus into your life. Le ala le na. That's why Jesus came and died on the cross instead of you. He took all your sins and my sins on that cross and nailed on that cross. Why?
because he wants you and me to come to be with him forever. Le no foanga le na le tawe e Ioane. Le no foanga le na tawe e Paulo. I le Filipiam tau koe tolfo e polo se fulu. A walo tātou nu moni ua fea le langi lea. O lo whātatali mai ai lo tātou whaola. O le li leo Iesu Kiriso. Lea na whetalai i ana tau nuanga tu sao le i ona so. Lea na ia sao ni al whaolo tanga mo oi mau. Pea no whai atu i atu he. Wa le toi whaafonga whaasau lo leo. A le leo ale nei e tala noa i aso sa unga. Veo nei ei sao le nei laulangi. Whaalonga sao le leo lama lea. E longa pui ali ai pea. Le ekalesia. Ai maise. O e asia si atu i nei whaalonga. Le ama le upo le atua e ola o ia o le upu. Talia Iesu e ve mari whaola le aso le nei. A wā e te lei lopo lo temina nei po ataeao. This is the only time that you make that wise decision to receive and open your heart to him and let him come to you, inside you. Make him as Lord and Savior of your life. Surely goodness and mercy. Tala noa le ata vita po sa afia finga le ata vita. I le atua lona matai. Le atua lona faa. Lona leo mamoe. For my surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. O fele fale lea. A le talua Ioane i ona so ai leo malmalama ona so. Usoe wa umal tātou launga nei taeao. Alau malau ia teoi. Ai ei se si lalo i fole nei malu na te leita. Lia Iesu e ve mali paola. This is your time. This is the only time you make that decision to receive Jesus and make him Lord of your life. I'm going to say this prayer. This prayer is a prayer of commitment, and you must repeat it this if you want to. If you're not, then if I have to find out and pour the out, ele foxy matu auto. Leai, God given you a free will to choose the right or the wrong. So now, I'm going to lead you in a prayer of commitment if you want to receive Jesus Christ in your life today, because today is the day of salvation. Receive him. Without Jesus in your life, you will be hopeless and lost. Let's pray. Follow this prayer. Repeat this prayer after me. Let's all pray. Close our eyes. This is very important, and this is your time of your commitment to receive his salvation. Dear God, I confess that I have rebelled against you many times, and I am truly sorry. I now turn away from those things that offend you and ask for your forgiveness. Thank you for sending your son Jesus to take the consequences of my sin, past, present, and future, on himself. Please, Lord Jesus, enter my life by your Spirit and help me, the person you want me to be. Amen. Let us pray. Dear Heavenly Father, we just want to praise you and honor you. Return the honor to you, Father God. I've done what I did today. You told me to do this. I already done for you, Father. But changing the lives and the decisions of people, I can't do that. I pray that thy Holy Spirit continue that work in the hearts of your people today, just to make sure that they have you in their hearts and life. Whamanuia le atua I lau upu le nei taeao, o ai lawa se anganga wa o te silafia e o i mātou tangata li lau te silafia. Se anganga le nei taeao na susumai na te nei loa, he or he, not here by accident, but they are here by purpose. Thank you so much,
because you are a miraculous God, and you work different ways that we don't know anything about it. Father God, bless your word. Bless all those who make their decision today. Help them to grow in spiritual things of you. Lord Jesus, thank you so much. In Jesus' name, amen. The last words from Pastor Lene. To help you grow as a Christian, read the Bible daily. Do you hear me? Daily. Not just Sunday to go to listen to the preacher. Read the Bible. Grow. If you want to grow a Christian life, read the Bible daily. Obey what it says. And join a believing church. Join a Bible-believing church. Wai tele lotu e ai. Ai leo tala noi le fionga le tua. You got it? Yeah? Ai alu sa ili lotu e te iloa. Bible-believing church. From Genesis to Revelation. The whole Bible. And be baptized. Tell others about your decision. And talk to God as much as possible. He hears and answers prayer. May God bless you and keep you. May God make his face to shine upon you and be gracious unto you. Let the Lord's countenance be upon you and give you peace. In Jesus' name, I pray. Amen. Fai dua tole sunga fa fenga nei tatu maftanga tatalo ai fa long le pe fa sitilanga ole atu le vano tatala le pusa fa malie tatu malo le maftanga na le ai ngala vo venu ole ama fai ona mai fa ma vai onga ole taimi a tatu wor taimi tire taimi ya angai yo be fa pe nei amene ya ai ole taimi mu uchi taun tatu ese mai nei ona o temi o ia alef le la va tula vano fa fenga nei te talo fai ia ona tala le kusa se a fio tua ia le fio mai le o fa pa vai se ona masiof Tato te talo ua whaafafonga ma matu whaalongolongo i lo wheta lai. Ai mai seo lo ma lele mai lo no whaali ma malu mo i matu le nei tai au. O le mea moni le atua e le au ngā mo lo wafafine upu e peo na e tu lei mai ai. E au ngā mo matu o lo soifua maola. Paftai lo manatu mai. Paftai lo wheta lai mai. O lau upu foi lea, e te wha masino i nai mātou le aso mātou te tūtū la ia iuhu. Au mātou te talo, ia ululu matāwhu laula o fioka, ia alu mare mana, ma ia pa ui se ele nei, ne ia le ngata e ola matupu, a ia bi i ai oelo mātou tu. Mātou sauni, mo mori nātu le whale apatanga le tu mau o lo wafafine, i le whanua o le ata oto ai, e whaatali ai le aso e lia i le pua lau fiu. Le aso le a alanga i lau angelu sili. Na ia fia mai le iau, ai matala i lo na tunga mau, whaatasi mai o lo i tunga mau, o lo taritonu ma whaatua tua i ate oe. O na siti atu lea whaatasi mai matu umo le a whiola i le aso, ma whaatasi ma whiloa i malau fio i le vani mani. O lau por kala mele mo le tangata soifua. O mātou talo, ia iei pia lau wha mawhat pananga ia leota ma le nofo ana. Wha mai senga ma le wha mawhat pananga i lunga o le pa ia o ainga na lua. Maolo mangafa, ai meise i mātou uma. Lau au auna ia lene ma le kalesia misfo iskot ma le faltua. Ia iei le wha mawhat pananga ma le wha mai senga. Anga le lei mai o mātou wanga yatu i whanota.
Sau wa matu ta vale fai tua la lua lau au angelo. Au matu muri atu le fari apitanga le tu mawolo wa fine. Ilo no fanga o le ata otua. Ia bi ia I oilo matu tua fa malu mai au au. Tu mo mai yo matu lunga le lofo oile atua le tama. Le lofa siri ese o ke riso. Lo matu o li ima lo matu faola. Te tolu ina pea ma au te ina, ma lima te ina. Le soifua ma lo matu wola I le manolo wa nganga paia. Nei yo ata yao yo o ile whamabau na wa. Amen. Amen. Ia tonu leo umana whaasisilatu. O ta tonu fo ila ia to tele o tatu maftanga ia wala au atu le tato wanga ina iloa ile no fuanga tu mau e tu atua ia le tino Faasao ia ai na o benuma le whanau ia o le awhai latu whaamama e te tala ina o le pusa ia to tele o tato ia tato whiroa I o ile tu mau ile abama whaaloalo. Amen.
Udah dulu kamu. Sa ili
mafuta ngane elele le fia fia ufai malae o aiga o ile tala lele ia yo aso ele anga etiga umai o anganga ba ofu uma aifa ano ano anga tanata uma uatutu olo wimata uale matu tangia wefa alupetangi masu su le itula ole tueva ai le pai atu malo fusi mai fa ato fa songi tasi e malanga ese ai ito afi afi umalava le taimi sili le aona le anga e mana tua umalava o anga lo fai ngata ma lo fai aso mea umana ole ale ngalo e fai ngata ona fa amalielo pinangalo tanata uma uatutu olo wimata uale matu tangia wefa alupetangi masu su le itula ole tueva ai le pai atu malo fusi mai fa ato fa songi tasi e malanga ese ai tanata uma uatutu olo wimata uale matu tangia wefa alupetangi masu su le itula ole tueva ai le pai atu malo fusi mai fa ato fa songi tasi e malanga ese ai o mafuta ngane elele le fia fia ufai malae o aiga o ile tala lele ia yo aso ele anga etiga umai o anganga ba ofu uma aifa ano ano anga
mafutangane elelei le fia fia ufai malai o aiga o ile tala lelei ia yo aso eleanga etiga umai o anganga ma ofu uma aifa ano anga tanata uma uatutu olo imata uale matu tangia wefa alupetangi masu su le itula le toeva ai le pai atu malo fusi mai fa ato fa songi tasi e malanga ese ai ito afi umalava le taimi le aona le anga e mana tua umalava o anga lo fai ngata ma lo fai aso mea umana ole alengalo e fai ngata ona fa amalielo inangalo tanata uma uatutu olo imata uale matu tangia wefa alupetangi masu su le itula le toeva ai le pai atu malo fusi mai fa ato fa songi tasi e malanga ese ai tanata uma uatutu olo imata uale matu tangia wefa alupetangi masu su le itula le
loto awane ngalo neli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua wale osewo a oseu somoni itale tufanua o inu lofa maoni pungala au matala pua ina le manomi e yo fofonga fo ile oli oli atama bae ipio taloto le tama futanga awane imangoto awane ngalo neli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua Vaila o matinga esa pitila fainga Zama ilo la lenga Tivao o afia Ne ingalo mai Ai pele o e iloto He se tito lai O ma atama bae ipio taloto le tama futanga awane imangoto awane ngalo neli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua atama bae ipio taloto le tama futanga awane imangoto awane ngalo neli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua manui for my langi iyo ulangu fanua manui for my langi iyo ulangu fanua Sa umuwi, ile
Ona ole ngā luena
Penine la tātou amatai, kauninga, lunga le tūmau, ka ponga leo pai tauina le fiong pai a le tua. Aua I te pefu, wau, le mua, ma le muri. O le ola nei lava, ta o woti, o te ola e whabawau lava. Na poina mai e Iova, wa ave se ina Iova, ia whamanuina le suafo Iova. E o tie, o whea lau tui, e tuunga maue, o whea o iailo manu malo. Ae whawhetai le atua, o le na te whoa ina mai le manu malo ia te I tātou. Tālu lo tātou alii o Iesu Keriso. Can we lower the oven stick? Lower the coffee now, please. Yep. Cool, boys. You're going to grab the strips up? We got the flour. Someone press the flour. Yep. You're going to hold it all the way up. Don't put it around your hand, Dave. Just make sure you hold it tight. Three. I need the bread. Yep. So on three, we're going to lift together. We're going to slightly move it to the front a little bit, eh? Don't wrap it around your hands like that, just because it's going to burn your hands. And then I grab these two to pull out the flat. Yep. We're going to lift on three. 1, 2, 3, up. Lift on slow. Yep. Pull it all the way up. And we're going to lower nice and slow. We're going to go up just a little bit. Yep. Yeah. Yep. Nice and slow. Yeah. Awa ono le pule tonu a le atua I lona alofa tunoa. Wa le ina atua I a teia. Le nganga o lo tātou tua fine pol patua ia Faasaomoataeao. O lea, wa tātou tuina atua I lona kino I le tunga mau. Le efu. Il efu. Le ele, il ele. Le lefu, il lefu. Tātou te tali tonu, ma le matua wha moe I le toe tu, I le ola e whawabau. Ona lo tātou alii o Iesu Keriso, o le na tili ua o tātou nei tino waleanga, ina ia whaia e whātatau I lona tino mātanofie. E tusa male mana na te mawhaia o na whāto I lalo inai, o mea uma I a te ia lava. E Keriso o oe o le tupu mamalu, o oe o le alo e whāwabau o le tamaa. Na e manu malo I ti ngā le oti, o na whaabanoa I nai lea, e oe o le malo le langi mo tangata whātua o malawa. Amuia e woti, o e woti o I le lii, o le alawa o whetalai mai ai le anganga. Ina ua lātou, malo lo I a lātou ngā luenga ti ngā. Le mea lea o lātou, I luma ai o le nofo ali o le atua, o lātou au na fo I a te ia I lona malu I le ao a tōmere pō. O ana au na fo I lātou te au na I a te ia, lātou te baba ai atu fo I ona whafonga. E iai fo I o lātou mua aunu lona suafa. O le a tātou ki talo. Le atua siri se o le maliu olo alo pele o Iesu Keriso na whāto I lalo ina I le oti. Malona malo longa I le oli o le sanga na whāpa ia ina I tu ngā mau o tangata pa ia. Malona toi tu mamalu wa au mai ai le ola ma le ola atali I le malama. Ma tau te ole atu ia e talia mai la mātou whāpitai le lava ona le nei manu malo I le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo I mātou, ma I lātou uma oe o momoe.
i lona suafa. Ia e taofia i mātou i le mafutanga e whaavavau whaatasi mai lato uma oe o loo si o mia lau o fio i le langi. Ina ia whaatasi ai i mātou maia o le toe tū ma le ola. O le o loo soi fua pea ma o loo pule au au whaatasi ma lau o fio. Ma le anganga pa ia. O le atua tō tasi e whaavavau e le aise ngā taanga. Amene. Ia e upu muri muri, ele nei, tai au. O le file e mu foi mai le atua. O lo siri lava i mea uma e manatu i ai. E leo leo ina i outou loto, a toa ma outou mawhauwhau, i le poto, ma le alofa o le atua, ma lona alo, o Yesu ke risolo tātou alii, i le manmanuia o le atua, le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. E a te outou pea lava, i aso uma, e le au noa. Amene ma amene. Faasaomoataeao. Ia la malanga. Ia malanga. Alo yai la tuwa kaka. Ai mai se pa ia la fa ngalwen. Awa ko sa wi na la pe pa bala. Kal ko ho na le o uma ka panga re ul ba ke ke. Awa le ku pa lo singa. Ele mo le kwai fa kai kele. La tunga kai kai ma le pa ia la fa ngalwen. Awal ngal wenga mai alnga ya. Papera sa mako kala. Awuli sau sai kula. Ngawa kulea so ko wa ko pal pala pa yo ai ngalua. Ai aveia le leo kulo fai ma so ngana o pa yo ai ngalua. Mako ke vala au pa lo kwai. Na kulo kai kai. Fai sel pa ia la fai ngalwen. Ya que nyane foi le paio le calesia e langa falu. Ai mai se tambo o pouco por minha. A co que vala au fa lo kwai. Ya wa ku bakala au. Le hole no makui. Ya vai esse ca co fa singa malo. Ya ma pa u makwai o pa ku kala. Ya sai malinha ya so para pa boi. Yo se leo malengana pa lolo. Le leo la wapa kai pa ko bodi al pangia la pemana. Kai nage ia ma na balwa pia ya so pa kwai yo mal balato. Ka Faasaomoataeao. Ala idon pa ia o ai kanua. Ala ka ko o ia pa pepe ma. La ulu pe uale le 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 le
el manang Faasao. Yeah, family, I'm just going to ask everyone just to move back just behind the berm. The digger's going to come and backfill for Sao, eh? Yep, family, just behind that berm, please, just behind the berm, eh? Just Hi, mommy, love you. Bless you.
What's up, family? Paano lang magkakulong sa inyong yaso? Yaw, luman mangulang sa mga sao. Le kumamaw. Walo le waku ya ile bol pa yele ka mukang muli. Wala so sao, yele li ya lo pa malanga le yung payong pa man mangyele pa mo uso. Ya wa pia sao, mangyam ya me pa mo. Ya dewa ko ba mai ko le la kan mo kumamaw. Ele mo pa so ese silo lang ay sual masini. Pagkaila mo kalsang dia dari iway man mangyela soluso. Ila gusto mo pala pong kaya po ilay kamakamay yung ampir kaya may pang may mo niya so yung mali awak lo pa iya kaya umaya ay nga malupo yun okay lope live ali live lang yun lang pa man live ay mamaya laban ko what